Sorry, bambini. That is gear. That is the things that they use to carry that person from the plant house up to here. So they are lying the dead body here. Yeah. The coffins, I mean. It is here. Because it is too deep, they cannot open the grave, so they just take the coffins and put it up. They make a ladder. Will be a second life. And this life is just for the temporary being. But The second life will be forever and ever, and there we have the same need as in the life now. So, when On this tree, there are so many birds, but some of them, because the tree is keep growing up. All of the poles are covered with the black hair, the hair of the palm tree. Inside there is the hair. Just Yes. Ja, Klaus, nochmal hier bitte schön, sehr schön fotografieren. Bürgermeister Henningsgrad. Ja. Ah, ja, ja. Ah, das ist doch vorne. Das sind immer dieselben Räumlichkeiten. Ja, alle gleich, alle gleich. Mach mal, dass wir das ganze Haus im Griff haben. Zurück. Alle. Full of bones. drying the beans. Just take the beans. Oh, from tree, uh-huh. From tree. What is this? And then tumbuk. Dikit, dikit, dikit. You want? Yes. Okay. Yeah, I will explain. Tolong boya, to ma'pote dibolong. Lola materang tebu materang tolo. Kona pada sorong nilai tebu di timpo pekka boroi. Tekia manipana la sorong tebu materang tolo. Tadi ditontong latihan rahasia lamate. Bunga deh. Slaughtering today. I mean, the day after tomorrow. Because tomorrow is the rest day. Apa-apa pokokna, tarima pawelan tu jomai to mate. Ya. Then they come, yeah, to give cake. What's the cake? Dolce. Dolce sweet. Bainna Papa Koramil dio mai Pangli na Banne Danggo. And I'll speak to Raja and he say that we have little bit mistake. Say that it was someone to bring the Bayale. Bainna nene'na Simon Lambai. Monga na Banne Danggo. Manna mai na pakarameo tu Bolivar. So, you cannot speak bahasa Indonesia. You cannot speak bahasa Indonesia, apa bahasa Indonesia?